Lamo 10 menit ini. Eh? Nah, 10 menit ni ya. Jalan mana? Laju ringkel. Agak dari atas foto dikit. Ih, boleh duit apo, Pi? Duit, iya. 10 menit ni. Nah, pas pasang rambu-rambu tu lah boleh. Sewu, sewu. Ayo, Be. Ayo, Be. Sopir tu masih kedinginan ini. Sopir mana? Merek kopi kamu tu. Banyak yang ngalak itu. Lu. Iya, menanggung terus lah, terus, terus. Ini yang kedua kita lagi. Lah iyo, itu kayak keluar. Salah, ya, ya, benar, benar. Lagi. Boleh dulu ini kita. Iya, ngirim dulu deh. Yang YouTuber-YouTuber itu. 4 menit. Itulah yang nyono ngulok kita tu, Yus. Lemak kamu tengok petong gitu. Di belakang yang situ. Petong. Kau ni gawe dak bener tu. Dek kabar terakhir baru wong itu datang, dio jugo kan. Nah, kau ni mano nonton motor aku ni? Aku nyuruh kau nyuci, kau gak belari. Nah, minum. Ya. Bluetooth mode. Oh, sambung dulu ya. Iyo, nah, kito bae saro. Duo kali mobil yang dulu. Oh, gila. Pegang bel, ah. Lah. Pegang, ah. Masukkan YouTube, Bos. Mengapa kau tak membasi?